si o tatou atunuu, tapuaiga a si o tatou atunuu pele o Samoa. Samoa nei ma atunuu i fafo, ia, mai ona mauga tetele, ia, si o mai fanau iti. Ia, paia faale-Malo, paia faale-Ekalesia, tainane foi ia mamalu faale-atunuu. E le faagaloina foi le nonomanu a le Ekalesia. Paia i le aufaigaluega a le Atua o lo o aufai tatalo i fatafaitaulaga e fia i totonu o si o tatou atunuu faapea foi ia atunuu i fafo, taitai o le Ekalesia. Ia, o lo o tatalo, taputapuai aua faiva o le tatou atunuu aemaise foi o le tatou Malo. Ua ma faatasi atu i le taeao nei ma le Afioga i le Tamaitai Pule o le tatou Faalapotopotoga o le NPF, o le Afioga ia Lemalu Selesitina Miniueti. Ia, o le auga o lenei press conference, ia, po o le tatou faatalatalanoaga foi ma le faalauiloa, ia, o le tulaga foi ou te iloa toatele tatou faatalitali i ai. O le tatou dividend cash payout a le NPF, ia, pei foi ona lausilafia, ia, o lea ua taoto lava faapea foi lea faafaiga faavae o le tatou Malo, ia, aemaise foi le tatou NPF, e lua a tatou cash payout i le tausaga faaletupe. Lea la e pei le payout muamua ia Ianuari, Fepuari, lea ua faaigoaina o le back to school cash payout. Fesoasoani i le tapenaina o fanau mo toe aoaoga. Ia ma le tatou cash payout la lea, lea e taua o le end of financial year cash payout. Ia, o lea la o le aso ananafi sa faatautai ai le fono a le tatou Komiti Faafoe po o le Board of Directors a le NPF, ia ma talanoaina ai ma pasia ai ia le tatou cash payout mo le end of financial year. Lea la ua oo mai ai le Afioga i le Tamaitai Pule ma logoina le Minisita, ia lea la ua faailoa atu. O le tatou cash payout la o le tatou end of financial year, ia lea ua pasia mai e le Board ma fautuaina ai le Minisita e faalauiloa, 4%. 4% le tatou payout. Manatua foi, e 4% lea sa payout ia Fepuari. Ia, i totonu o le financial year atoa la lea e tasi, 8% le aofai o le tatou cash payout, le dividend lea ua pay atu mo tatou aufaisaofaga. O le total atoa, le aofai atoa o pasene o le tatou dividend lea na maua, taua mai, e 10%. O lea la ua faaiugafonoina e le tatou board aemaise foi le Tamaitai Pule ma le tatou Pulega, e tuu le 2% i totonu o tatou saofaga, ia ae pay out atu ia tatou. E 8% lea i le tausaga atoa, lea na alu atu le 4% ia Fepuari, ia lea ua alu atu ma le isi 4% lea. O le aofaiga atoa o le tupe lea ua faaagaaga e pay out ai tatou 4% lea, tusa lea ma le 45.5 miliona. Ia e le se tamai tupe lea mea. A tuufaatasi foi la ma le, o le tatou 4% lea na alu atu ia Fepuari, ia na faaaluina ai le 44 miliona. Ia faapea foi la le, o le tatou 2% la lea o le a tuu i totonu o tatou saofaga, ia o le aofai lea e aumai i i e 22.4 miliona. A tuufaatasi uma la tatou 10% lea, o le tupe a le tatou NPF lea ua faamatuu atu i tatou aufaisaofaga, tusa lea ma le 112 miliona i totonu o le tausaga faaletupe e tasi. Ma o se tulaga lelei tele lea mo le tatou aufaisaofaga. Ma e momoli foi le faafetai a le tatou Malo, le Afioga i le Tamaitai Pule, aemaise le Pulega ma le tatou Faalapotopotoga, aemaise foi le Fono ia ma le tatou Komiti Faafoe NPF, ia, ona o le tulaga lelei. O lea foi ua oo mai ia fuainumera ia te au, o lea lava e siisii i luga tatou dividends ia e pay. O le 2023, o le aofai o tatou dividends na pay atu mo le tatou aufaisaofaga e 8.3%. E 73 miliona sa faaaluina ai, le 2023 lea. Oo mai le 2024, e 9% tatou dividends ia sa totogi atu i le aufaisaofaga, o lea e siitia faaaluina ai le 87.3 miliona. Lea la ua oo mai nei i le tatou 2025, Ia, 10% le tatou tele, faaaluina ai $112.1 miliona. Ia, a matau mai foi la le tatou atunuu, ia aemaise foi tatou aufaisaofaga, o lo o siisii lava i luga ia le aofai o tatou tupe maua, tupe tului lea e totogi atu i tatou aufaisaofaga. Ia ma o se tulaga lelei lea. O le isi foi la faailoilo manino lava lea, o lo o malupuipuia lelei le vaaiga o tatou tupe ia, tatou le aufaisaofaga o lo o teuina i totonu o le tatou NPF. Ma o le isi foi faailoilo manino lea, o le lelei o investment decisions a le NPF. Tulaga foi lea o le teu faafaigaluegaina o tatou saofaga, lea la e maua mai ai tatou tului ia. Ia, o le tatou faalauiloa lea, o lea foi ua logoina o le Afioga Tamaitai Pule, o nā nei i le 12 i le vaveao, ia e omiomi ai loa lau faamau foi lea lea e pisi soo ai, ia, i luga o le portal. Ia, o le 12 nā nei i le tulua o po ma, ia tusa o le vaveao o le aso Lua, ia, le a tala aloaia ai loa tatou portal. Ia, faapena loa ona faagasolo ai le tatou galuega o le faamatuuina atu o le tatou 4%. Ia, o le faalauiloa lea ma le agaga faaaloalo tele. Momoli atu foi le faamalo i le tatou aufaisaofaga, malo lavapapale, malo le onosai. Ia, o nei lava mea e le faigofie, sa silasila totoa foi le tatou Komiti Faafoe, ia aemaise foi le Afioga i le Tamaitai Pule ma le Pulega, ia, i se tulaga foi lea ia lelei tatou pasene e tuuina atu i tatou aufaisaofaga. Ia ma le agaga faaaloalo, o le avanoa lenei mo ni fesili. Ai ko fesili o Mo le laolao lau Afioga. Saunoa. Tau atu. O ese mai faafetai tele mo le faalauiloa, ae ese mai se vaega e fesili atu ai ona o le o lo o tumau lava la le fuafuaga foi lea le 6% lea mai saofaga a tatou toatasi mo le fuafuaga foi lea sa faatalanoaina mo i latou e auina atu i atunuu i fafo. O gasegase. O le medical insurance le medical scheme, ia, so tali atu lava i le mea lea. O le taimi lenei, o lo o taoto le pepa lea i le Kapeneta e le i faia i ai se faaiuga. O lona uiga la e le o e le mafai ona faatino le mea lea i le taimi nei. O lo o taoto le pepa lea i le Kapeneta e le i faia i ai se faaiuga. Masalo e tau maua lenei avanoa i lau Afioga i le Ofisa Sili o le NPF. Na faafesili atu lava faamolemole e ese mai le dividend aua o lea ua malamalama. I le tulaga lea sa taoto mai ai le tou iloiloga i isi scheme ia tai pei o le vehicle ma le educational loan, o le a se tulaga o i ai? O le mea po o lea ua tatala po o le mea la ua aua o lea ou te iloa e tatala but with e i ai conditions fou. O le a se tulaga o i ai lau Afioga? Faafetai mo le faafesili. Talofa atu foi i le mamalu o le tatou potopotoga i lenei taeao. Malo le soifua. Ia o tulaga lea e te faafesili ia o le tatou vehicle loans, o lo o i ai lava le vehicle loan, faapena foi ona i ai uma ia faamanuiaga sa i ai mai le amataga i tatou. Pau le mea o lo o faatino i le taimi nei, fai iloiloga po o a vaega e tatau ona toe silasila i ai le Pulega ma le Komiti Faatonu foi ina ia faaleleia atili ia tulaga pei ona mafai ona tuuina atu i le aufaisaofaga. E pei o le galuega lena o lo o faatino i le taimi lenei. Po o le a le malu, pei o le tulaga lea e avatu foi ia i totonu aua o lea e avatu pea mea ia e avatu i tua. Ae pei o le tulaga lea sa i ai, e mafai lava ona latou apply le vehicle loan. Ia ae pei o le mea fou lea ua i ai, unless you have a land e guarantee ai lou application lea e fai. Pei o le suiga lena, pei la o le tulaga lea e tau avatu i ai. Po o le lavea uma ai le iloiloga lea lau Afioga? Faafetai mo faafesili. O le tulaga lena ua manino lava o lo o fai ai iloiloga ma le taimi lenei, sa lelei le saunoaga o lea ua i ai ia vaega ia i totonu o le faatinoga o loans o taavale. Ona o le silasila i ai a le Pulega, manatua foi o tatou manulauti o le lumanai manuia mo tagata faisaofaga. Ia, ae peitai, ia o lea o le a borrow le 75%, totoe le 25%, ia a toe alu atu ma le 25 lena e guarantee ai lau loan, ia ua maua i le mea lena e tele o tagata ua leai se mea, faaletonu loa le taavale, totogiina le taavale, ua alu uma ai lau seleni. Pei o le mea la lena, silasila le Komiti Faatonu e tatau ona i ai se auala e fesoasoani mo tatou tagata. Moi la pei o le a faigata ua leai le contribution lea, o le silasila mamao a le Komiti Faatonu ma le Pulega, se auala lea ina ia maua se faamanuiaga a tagata i saofaga pe a maea le galuega foi. O le 25% la lena, lea la ua tuu e le mafai ona toe guarantee ai se loan, ae tatau ona aumai ona mo lo outou silafia, taimi nei, o le highest classification lava lea o lo o tele arrears e i ai, o vehicle loans. Ia ae vaai alofa foi i tatou tagata ona o le tele o taavale ia e lau mai nei i tatou atunuu i nisi foi o car dealers, ia pe tasi lava lua masina o fealuai te i lava latou faapulou mai. So o mea la na lea matou te tilotilo mamao i ai ina ia aua ne i taua le mea lea e saunoa i ai le mala. O le taua ia o le mea lea, aua na oo mai foi i le Minisita le mea lea, i le silasila lava ia a le tatou Board, o le mea foi lea o le taumafai e puipui saofaga. E o le silasila ia a le Board o le mea lea o le taavale it's a luxury. Ia, o le mea la lea o le faaaoga o le saofaga e te i ua aumai le taavale e lavea taeao pe fale, ia ua oti a po o le saofaga. Tele le o le vaai mamao lea a le tatou Pulega, o le mea lea. Ae e le o a le ituaiga mea foi lea o le loan e fai e faatau ai le fanua, ia le ala faigofie ia. Ituaiga mea faapena. A o le mea la lea o le loan e faatau ai le taavale, ia o le mea la lena e puipui tele i ai tatou ina ia malu le puipuiga o le saofaga mo le lumanai o tatou. Tatou fesili lau Afioga i le Minisita, o lea ua i ai fetuunaiga o le Komiti Faatonu o le Pulega o le NPF. E le o toe po malae foi i le tulaga ua i ai le tofiga o le Taitaifono lea sa seei ai se tasi o tamalii. O le a le faatulagaga lea ua i ai nei o le Komiti Faatonu aua o lea ua maua o lea ua toe i ai i totonu le Loia Sili a le Malo ma le Ofisa Sili o le Pulega o le Matagaluega o Tupe. Faafetai. O le o le fono lea na fai ananafi, o lea ua lea sa amata ai lea tofiga fou ia. O lea ua Taitaifono le Failautusi o Tupe, ia le Faauluuluga o le Matagaluega o Tupe, lea foi ua i ai i totonu ia le Loia Sili. O lea lava e i ai lava le Afioga ia Panoa, ae i totonu o le Board, ia ua see ese ma le tulaga faa-Taitaifono. O lea lava e i ai le susuga i le Afioga ia Panoa, ia lea foi tamalii, ia o lo o i ai aua e le i uma ia lana term foi lea o le member o le Board. O le a se silasila i ai a lau Afioga i le Minisita o lo o vaaia le NPF i le amataga o le Paeaiga lenei o lea sa i ai fesuiaiga ia. Sa le toe i ai tofiga ia a le Malo o le Ofisa Sili o Tupe ma le Loia Sili. A o lea la e i ai faafitauli ia ua alu alu ua tulai mai, lea la ua toe fesuiai kia, lea ua toe o atu i totonu ia tofiga ia. I le vaai lava ia a le tatou Malo, aua o le mea lea, o lea e i ai i totonu o le Tulafono. Tusa o le mea foi lea, o la e manino i totonu o le Tulafono, e le toe i ai ni officials, e le toe i ai ni parliamentarian, ae i ai la le provision. Seiloga e silasila atu le Kapeneta, ua tatau ona i ai la tagata ia i totonu e fesoasoani. Ia lea la sa tuu loa i ai fesoasoani foi, e fesoasoani i le faiga o faaiuga. Ia tatou failautusi o tupe, ia faapea foi la tatou Loia Sili foi lea e fesoasoani i le fautuaina, aemaise lava mo mea o tatou faaiuga foi lea tatou investments tetele. O le mea lena, lea sa o le o le silasila ia a le Kapeneta foi lea ina ia malupuipuia lava ia faiga o saofaga, ia teu faafaigaluegaina o saofaga a tatou saofaga. Ia aemaise lava le mea lea o le mulimulitaia o Tulafono, ia ma tatou faiga faavae. Ia la sa tuu loa i ai ua faafai fai loa le faaiuga a le Kapeneta, ia tuu i ai le Loia Sili, ia faapea foi la le tatou Failautusi o Tupe. O a ni mafuaaga ogaoga e faavae ai le faaiuga e faasee ese le tamalii lea ma le tofi Taitaifono? O le tulaga lea i le mo investments tetele ia, e pei la, e le natia le mea lea. E pei la o le mea lea e i ai le tatou faletalimalo i Mulifanua. Ia lea foi, ia aua o lea ua lausilafia e le tatou atunuu. Ia aemaise foi le tatou aufaisaofaga, ia tulaga foi lea na i ai isi faavesivesi foi lea ma shareholders o le tatou, ia tulaga faapena. Ia o lea foi la silasila la le Kapeneta, e tatau lava ona tumalosi le Malo e silasila totoa i mea ia, ina ia aua ne i i ai se faaletonu aemaise o tupe nei o tupe a le aufaisaofaga lea e tuuina mai i totonu o le tatou Faalapotopotoga. Ia pei o le auga lena, pei o le mea tonu lava lena. Ia aemaise lava la ia mea nei o faaiuga foi i tatou investments ia tetele. Ia pei o le investment portfolio lea, Lea sa silasila totoa i ai le tatou Malo, se Kapeneta, e tatau lava ona lelei ia le advice, le professional advice, aemaise lava tulaga tau Tulafono ma tulaga tau tupe, ia e lagolago ai foi le gata i le Afioga i le Tamaitai Pule, ia aemaise foi la le tatou Komiti Faatonu. Lau Afioga i le Minisita, faamolemole, o le a se tulaga ua taoto mai ai suesuega forensic faamolemole? Ua maea la suesuega lea, o lea ua tapena nei le pepa e ave i le Kapeneta. O lea ua faamaea mai, o lea na oo mai i le Minisita le lipoti o le vaiaso lea na tea nei. Tapena le pepa e ave i le Kapeneta. Faalauiloa foi pe a pasia e le Kapeneta. Lau Afioga, pei ona maua foi i nisi o tala le faalavelave tau taavale lea na aafia ai foi taavale a le Malo lea ua i ai lau auau lea le Deputy Speaker. Pe na o se faamalamalamaga i lau Afioga po o taumafai tou Matagaluega e seize mai le Faafetai ia. Faafetai ia Vafsi. Faatoa ou iloa le mea lea ina ua ou faitau pea. Ia aua ou te le i iloa na tupu se faalavelave faapea. Ia ae faafetai foi i newspaper ua ta iloa ai. O le tulaga ia i le mea lea, i le tulaga lea ua leva dissolve le Palemene, i convention ia na aumai e le Attorney General, o lo o toe faafoi mai taavale. A le faafoi uma mai lava taavale a le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Ia e aofia ai foi la ma le Taitai o le Itu Agai. Ia, o tulaga la lena, lea la ua faafoi mai le sa lea sa faaaoga e le Taitai o le Itu Agai. Ia, a lea la ua ou te i lou vaai atu i le pepa o lea ua lavea mai taavale a le Sui Fofoga Fetalai, o lea la faatoa ou iloa ai e le i faafoia mai. Ia, o lea foi la e silasila i ai le lea foi la ua uma ona logo le Matagaluega, i vaega e tatau ona toe faafoi mai, aemaise foi la le sa lea e faaaoga e le Afioga i le Fofoga Fetalai. Aua o mea uma ia o lea ua manino mai i conventions ia pei ona faataoto mai e le Loia Sili, aua o mea ia sa tapa e le Kapeneta o le tatou Malo tausi lea ua i ai nei, ina ia manino mea ia e fua i ai faiga o faaiuga. Lea la ua manino atu. A la mo faatuai ai na faafoi tonu a la e manino le convention 10 days from the day na dissolve ai le Manatua foi, manatua foi, convention ia e leai se mea. A na le tapa nei e le Kapeneta lea, ia, e le aumaia la convention ia, lea la ua manino mai loa le mea. Ia, lea la ua alo loa e aumai ia tatou taavale i totonu. I lalo la conventions na e i ai ni faasalaga pe a tuai ona aumai i totonu le taavale. E te le o maua la tulaga lea. Lea te i mai le taua fesili lea. Na ou te le o e le o maua. Ia o se mea foi e tatau ona tilotilo i ai. Ae i lau lava faitau atu i le convention, e le o i ai ni mea faapea. E le o i ai ni mea o faasalaga. Pau lava le mea na i ai, e toe faafoi mai. E toe faafoi mai le taavale. A o le afioga i le Fofoga Fetalai e maua lona totogi i lalo o le Tulafono, i lalo o le ordinance, ae e toe faafoi mai le taavale. A o le Sui Fofoga Fetalai la, e leai se totogi, toe faafoi mai le taavale. O lea ua laga le faalavelave tau taavale lea e aafia ai le tamalii sa tauaveina le tofiga faa-Palemene. E i ai le faalavelave muamua lea sa aafia ai le poumoli. Ua oo mai i lau Afioga i le Minisita o Tupe o le tatou Malo le 20,000 lea na ave i ai le fautuaga e totogi o le tau lea o le poumoli a le EPC lea na aafia. Ia, faafetai. Manatua foi la Galumalemana, o le mea lea e le oo mai i inei i le tatou Malo, o mea ia e totogi sao ai o le EPC. Ia, ai lea fesili i le EPC po ua avatu le tau o le poumoli. Faafetai. Lau Afioga, molemole o lea e matau atu ua maualuga foi le inflation rate i le mea ua i ai, aemaise tau o le fuel ia ma nisi foi o meataumafa. O a ni steps po o ni taumafaiga foi o lo o taumafai ai le Matagaluega ina ia tuuitiitia foi ia. Te ou tali atu lava i le mea lea. E sese ia faamatalaga lea fai mai ua alu i luga le inflation. O lea e alu i lalo le inflation. Manatua, o le mea lea e faapea mai ai ua alu i luga le tau soifuaga, leaga o lea e fua i luga i le tau o le pusamoa, tau o le pepa susu, ma e tasi le stock item. A o tatou inflation, o le average o tau o oloa uma lava lea e i totonu o le tatou consumer price index. Lea e fua i ai le tau o le soifuaga. O lea e alu i lalo, na oo i le 53% i le 2023, lea ua pau i lalo ua i lalo ifo ma le 3%. Lena, o le tali i le mea lea i faamama lea, a tasi lea, lea ua avatu tatou cash payout. Fesoasoani i tatou tatou atunuu, tatou ofisa Ia, fesoasoani tasi lea vaega o le tatou fesoasoani. Ke le isi fesoasoani ua avatu i le paketi a ua le pasia. Lau Afioga, i lou tulaga faa-Minisita, o lea ua aumai faalauaitele faafolasaga foi ma faalauiloa a le Vaega Faaupufai sa agaia le Malo i fuafuaga tau tupe pe a toe tulai mai. A o lea e te saofai nei i le Nofoa, o lea e te silasila i le tulaga lea e i ai le tamaoaiga o le atunuu i tupe maua ma tupe teu faaagaaga. E gafatia fuafuaga ia i le $1,000 a le pepe, o le $1,000 pe a uma ona fai le tui puipui. O siitaga o tulaga i le au penisione lea o le a faapau i lalo le 61 tausaga le tausaga e penisione ai. Ona eseese lea o rates foi lele e fua i ai le matua o lou soifua ma lau tupe e maua. O le a se tulaga o taoto mai le tamaoaiga i lau fua mamao i le isi 12 masina e gafatia? Faafetai lava i le mea, sa ou tautala muamua i le mea lea. O le tulaga o le tatou tamaoaiga lea e i ai ma tulaga lelei ai. O lea e alualu ai i luga le siitia o le tulaga o le tatou tamaoaiga, economic growth. Ia o lea foi silasila i ai matua afi ai tatou foreign reserves, tatou tupe faasalalau. O lea ua ova foi ma le piliona. A silasila foi i tatou Tala o le Tupe, ia, o se tausaga muamua lenei ua oo ai i luga i se 1.2 piliona. O le tupe lea, le Tala o le Tupe lea na avatu nei i le Palemene ae le pasia, ae toe faafoi mai. O le faailoilo lea o le siitia o le tamaoaiga. O le siisii i luga o tatou tala faatatau o tupe i tausaga uma, o le faailoilo manino lava lena o le lelei o le tatou tamaoaiga. O mea ia ou te vaai atu ai nei i lenei mea foi o le fiu fiu mafatia. O le lui le mea lea, o le faaauauina. O le faaauauina. Aua e fua le mea lea i le mafai e o faatasi la mea i le faaauau le siitia o le tamaoaiga. Aua a faaauau le siitia o le tamaoaiga, e mafai, fiu mafai ona fai mea. Tulaga nei nei, o le cash flow a le Malo nei, leaga e faasa i le Tulafono o taua atu, a o le cash flow a le Malo lea nei e matua healthy lava. Lea e lava le foreign reserve. Ua alu i lalo aitalafu, o lea ua mafai ona tatou toe aitalafu. Ua mafai i le taimi lenei ona tatou toe aitalafu. Ma o lea ua siitia foi le tala ia o tupe a le Malo, fua i luga o tatou tupe lava ia e maua nei. O le tulaga lelei lea ua i ai le tamaoaiga o le atunuu. O fea la e fua i ai le tulaga lelei lea ua e saunoa i ai o le tamaoaiga lenei lea e healthy, cash flow healthy. Saunoa ia le Taitai o le Pati Faaupufai sa agaia le Malo, o galuega mai o latou tausaga lea ua fua mai i le taimi lenei lea ua outou see mai i totonu. O lana mau, e le o outou lea na mafua ai ona healthy le tamaoaiga. O galuega a latou lea faatoa fua mai. O le a sou finagalo? Ia, o lea tautala i tua. Lea la lau tautala i le taimi na omai ai faigamalo nei i totonu. Manatua e omai faigamalo nei i totonu pe a uma le Koviti. 3 tausaga sosoo o pau tamaoaiga ona o Koviti. 20, 21, 22. Negative growth le tamaoaiga. 50% o le GDP loans ua i ai, ua le toe mafai ona aitalafu Samoa. A ua matua pau maualalo lava tamaoaiga, 3 tausaga sosoo. E manatua 21 lea na omai ai le faigamalo nei. 21, 22, 23, 24, 25, na o le 4 tausaga lea na revive ai le economy. O le tulaga lelei lea ua i ai. Na o le 4 tausaga lea na fai ai. Aua e omai le faigamalo lenei, ua matua pau maualalo lava tamaoaiga. E te ioe la i le mau a le Taitai o le la itu sa agaia le Malo pe e te teena? Ia, e molimau pea le atunuu, aua o le tulaga lea ou te fai atu ai, lea na matou omai i totonu, faatoa pau maualalo le tamaoaiga, tetele aitalafu ua le toe, ua le toe mafai ona fai se atinae, ua le toe mafai ona toe loan. Ia, a lea ua, o le mea la lena na omai ave i ai le faamuamua, revive le economy, tatou faasoa lelei a tatou a tupe e maua i luga, pogipogi le aitalafu. Ia, lea la ua pau i lalo le pasene o le aitalafu e fua i le tamaoaiga aua o lea e alu i luga le tamaoaiga. Ia, lea la ua o le isi paeaiga, lea na le omai a alu loa i le atoa. O lea te talanoa i le revive o le economy. O a tulaga na tou tuua i totonu mafua ai tulaga lea? Priorities a le tatou Malo. E taua ia fesili lea. O le ki a le mea lea, o le lufilufiina lelei o tupe. Le mea lea, tatou lufi. O le isi lava mea sa tatou taumafai e taumafai foi lea ia aumai le trust o tatou paaga ia mai fafo e fesoasoani mai ia tatou i le taimi lea. Manatua foi, o le 4 tausaga lea, e toe faia ma se aitalafu, ua le mafai ona tatou toe aitalafu. So, So, o tatou atinae na fai, lea na taumafai nei i i le 4 tausaga nei, o lea na tatou tagi ai, ia faatasi ai ma nai fesoasoani ia na maua mai fafo. O le tulaga tausia i tatou mea lea, i le uunaia o tatou economy. Tele lava tala o le poloketi lea o le miliona. O le poloketi lena lea na vave ai le mea. O le mea moi lava le mea lena. O lea na inject e le Malo tai 51 miliona i totonu o le economy o le mea tonu lava lena. Lea na pulei atu ai le mea. Leai se aitalafu, ae faasoasoa lelei. Ia ma le mea foi lea o le aisi faatamalii. Malo. O le faamolemole, po o le a lava fesuiaiga i le tatou economy, ae o lo o lagonaina pea lava ia le leo o le siitia o totogi tatou tagata faigaluega. A faapea e laitiiti le siitaga, e fai mai tagata faigaluega o le Malo. E mafai ona faamanino e lau Afioga aua e le na o le Malo e contribute i le siitaga. Ia, manatua foi o le tatou siitaga lea, siitaga o totogi o le aufaigaluega a le Malo. Aua tasi lea mea lea e silasila i ai le tatou Malo i le mea foi lea e toe faafoi mai le mea foi lea o incremental salary increases ina ia performance based. Nai lo le mea lea o le alu atu o le mea foi lea o le general salary increase all across. Ia, a o le mea lea ua taumafai i ai le tatou Malo ia fua i luga o le performance. O le mea lea lea e tau fua mai ai ina ia fair. Ia, aua a alu general salary increase, ia, tautala ma le faaaloalo, o le a laki atu ai ma le au non-performance. Ia, e pei o le tulaga lena lea e tilotilo i ai tatou. O le o tatou general salary increase ia e fai, o lea e fua i luga foi lea o le pasene o le siitia o le inflation. Aua o le indicator lea lea e fua i ai e tatou le cost of living, o le tau o le soifuaga lea e i ai tatou. A o le faisao lea i totonu o le auai ma pisinisi i le talanoaina o le siitaga lea. E, o le, o le siitia lea, o le tulaga lea o le aufaipisinisi, e, e, le tatou Chamber of Commerce, e tapa lo latou finagalo pe a faatalanoaina le minimum wage, aua o le minimum wage la lea, lea ua lea sa $3, e pei lea ua sii mai i ai $4.40 sene. Ia o le mea la lea, e tele lava la le, le leo o le o le tatou private sector. Aua o le private sector la lea e fua i ai le minimum wage. O le minimum wage lea, e le apply i totogi a le Malo. E ese lava le salary scale a le Malo, a le minimum wage lea mo private sector. Lau Afioga, pei ona teena ai foi le paketi i le Palemene. O avea le tulaga o aafia ai foi auaunaga faa-public services. Taua le fesili lea. E tele le aafiaga. E tele ia le aafiaga o o le auaunaga. E le aafia le auaunaga, ae aafia galuega. Aemaise lava la tatou galuega ia atiae, le atinae le development o le atunuu. Ia aua lea la ua sau le mea, ua le pasia le Tala o le Tupe, na o le 25% lea e sau i lalo o le Faavae, o le Tala o le Tupe o le, o le tausaga faaletupe lea na faamaea ananafi, e faaaoga mo le, e amata atu nei. Ia, o lona uiga, na o le 25% foi galuega e mafai ona faatino. O le mea la lea e ave i ai le faamuamua, o le mea ua 75% o galuega ua le mafai ona faatino. Ae o lea e ave le faamuamua i a tatou essential services, aemaise lava la totogi o le aufaigaluega a le Malo ina ia aua ne i faaletonu. Back to the dividend faamolemole lau Afioga. Yeah. O le faiga faavae fou lea lea ua lua payments foi lea o le payouts i le tausaga faaletupe. Na i ai se aafiaga foi lea po o se pressure i le tatou NPF foi lea e tau fua mai le 4% lea na aumai i le amataga o le tausaga. I le tausaga faaletupe lea ua faaiu nei 2024 i le aso ananafi. Fua la le vaavaai foi lele i le lumanai. How is the outlook for NPF foi lele in terms of cash reserves and investments? A silasila na toe faafofoga i fuainumera ia na ou tago lau ai, lea sa ou laua atua, sau le 2, 3, 2, 4, 2, 5, lea o lo o siisii ai lima le tatou dividends ia te au. O le faailoilo manino lava lea o lea e siisii i luga le tulaga tupe maua a le tatou NPF. Ia, o le tulaga foi lea faapea e i ai se pressure, e leai se pressure e tasi i le tatou NPF, o lo o matua gafatia lelei e le NPF le tulaga. O le mea foi e i ai le tatou 10% lea, lea e agasala, e mafai lava ona pay out, Ia, manaia foi o tofa tatou NPF, taofi le 2%. Taofi le 2% i totonu o tatou saofaga. Mo mea faaleoleo, faasaosao mo, ia, tuu atu, faamatuu atu le 8%. Ia, tatou talo ia le tausaga e lope sau pay out atoa le 12%. Malo. Malo. Sorry, can I just ask for confirmation? So it's actually 6%. 4 is being paid out and 2 going into the contribution. Yes. So it's 6. 6 in total. 6 in total. Yep. Yeah, 6. Tusa la le ua pay out le 4. Ai alu le 2 tatou e 3. A o le tatou a faaopoopo lea ma le tatou 4 lea na alu atu i le 2. Tusa la o 8% le aofai o le tatou le tatou mea lea ua alu atu i le tausaga faaletupe lea. Le pay out lava lea. Pay out lava lea. Yeah. Tuu lea ma le 2% lea ua Yes, tusa la e 10% atoa le tatou dividend. E lava. Faamolemole, e i ai le avanoa e toe faamanatu atu ai i le mamalu o le aufaisaofaga ina ia aua ne i i ai se uitau foi lea o fia faatali lau tupe, ia ona oo lea i nisi tulaga. Faamolemole siaki lelei lau bank account po o active leaga o isi tagata faatoa faaaoga lava le bank account i le taimi e lako ai le dividend. Ia ona alu atu loa lea o le dividend po 6 masina e le i toe ao se tupe i totonu, ua tapuni e le bank. Sa fai foi feutagaiga ma le bank pe i ai sina consideration foi lea mo nai o tatou tagata faisaofaga, ia leaga e i ai foi Tulafono e aiaia ai ia faiga o tulaga e faagaioi ai ia tatou faletupe. Ia o le faamanatu lena faamolemole, siaki lelei lau bank account po o active, ia ona faatoa oomi ai lea o lau button. E oomi loa e oe le button, ua alu lau tupe i lau closed account, ona taatia ai loa lea i o le bank e te le mafai ona access ai, seiloga e toe faafoi mai le NPF toe fai le isi galuega tele i ai. Ia o le faamanatu lea i le mamalu o le tatou aufaisaofaga, ina ia utagia lea vaega, siaki lau password, ia, aua o le isi lava mea lea e tumutumu ai luga o le ofisa, ua galo le password, ua 6 masina talu ona faaaoga, ia faatoa toe faaaoga foi pe a toe sau le isi dividend. Ia o le faamanatu lea ma le agaga faaaloalo i le mamalu o le atunuu faisaofaga. Ia ma lou faaaloalo lava, faafetai. E ono toe foi ai i le faiga tuai o le tala foi lea mai o mai le siaki e alu tagata ia i lana bank e tala ai. No, grandpa. Ia, o le taimi lenei, na le online na le mafai ai ona e access lau le mafai O le old generator. Le mafai ona faatino ia lea tulaga i se isi auala, na le online portal la e mafai ona access ai. Ia, faafetai. Malo lava i lau afioga. E lava. E lava. Yes.